Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит уахатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Аԥсны Ахада изаамҭанытәи имиалхрақәа мҩаԥысуеит иааиуа ашықәс жәабран 15 рзы. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Жәлар Реизара асессиаҿы. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизара мҩаԥысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны сынтәатәи ашықәс азы иреиӷьӡоу аушьҭымҭацәа адиплом ҟаԥшь рнапы иадыркит. Цандрыԥшьаа ироуеит акыраамҭа иззыԥшыз аԥсуа школ, уажәы уи аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аԥсны Ахада изаамҭанытәи амиалхрақәа мҩаԥысуеит жәабран 15 иааиуа ашықәс азы. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Аԥсны азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи амчқәа рнапынҵақәа реихшаразы Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы апроект шьҭахьҟа ирхынҳәын. Уи зыхҟьази адепутатцәа злацәажәаз егьырҭ азҵаарақәеи Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы ирхәаԥшран иҟан 20 инареиҳаны азҵаарақәа. Урҭ рышьақәырӷәӷәарахьы ииасаанӡа ирылаҳәан азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчқәа рыбжьара анапынҵақәа реихшара азҵааразы Аконституциатә закәан апроект атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ашьҭахьҟа иширхынҳәыз. Убри аан Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Баҭал Аиба иазгәеиҭеит, ари азакәан апроект аус адуланы ҩаԥхьа апарламент ашҟа ишнагахо. Принятие поправок в Конституции Республики Абхазия осуществляется в соответствии с Конституцией, конституционным законом о порядке принятия и вступления в силу поправок Конституции Республики Абхазия, также регламентом Народного собрания. Глава 7 Конституции Республики Абхазия, конституционные поправки и порядок пересмотра Конституции Республики Абхазия изложена в новой редакции 14 года и вступила в 16 году. При этом Конституционный закон Республики Абхазия о порядке принятия и вступления в силу поправок к Конституции Республики Абхазия не был приведен в соответствии с нормами Конституции Республики Абхазия. Как знаете, исполняющий обязанности президента отозвал, и, думаю, мы доработаем этот вопрос и представим в виде новых поправок. Адепутатцәа гәыԥҩык ирҳәеит азакәанԥҵаратәи анагӡаратәи мчқәа рыбжьара анапынҵақәа реихшара азҵаара аӡбара аҭахны ишыҟоу. Ари апроблема ықәдыргылоит азиндырҩцәеи ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Убас шакәугьы, Жәлар Реизараҿы иазгәарҭеит Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы аусутә гәыԥ шаԥҵахо, анаҩс ари азҵаара алацәажәара ишацҵахо. Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит имеиҭаҵуа амал акадастр азы азакәан апроект. Уи хықәкыс иамоуп атәылаҿы имеиҭаҵуа амал, иара убасгьы амазара ашәҟәы аҭагалара. Адепутатцәа убасгьы имеиҭаҵуа амал азы азакәанԥҵара аԥсахра алагаларазы ақәҵара рыдыркылеит аҩбатәи аԥхьарала. Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны Ахада изаамҭанытәым иалхра аҿҳәара ашьақәыргыларазы. Уи ақәҵара инақәыршәаны, атәыла ахада иалхра мҩаԥгахоит 2025 шықәса жәабран 15 асабшаҽны. Народное собрание Парламента Республики Абхазия постановляет назначить досрочные выборы президента Республики Абхазия на субботу, 15 февраля 2025 года. Настоящее постановление вступает в силу со дня принятия. Ари ақәҵаразы рыбжьы арҭеит адепутатцәа. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны аҩныҵҟа агәаларшәагатәи аинвестициатә иԥсарқәеи агәаларшәагатә банкнотқәеи рзы азакәан актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Уи хықәкыс иамоуп Аԥснытәи абанк иҭнажьуа абанкнотқәеи агәаларшәагатә ԥсарқәеи рыхә акаҳара алмыршара. Асессиа аилатәараҿы маӡалатәи абжьыҭарала Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Денис Ҵәыџьба, Гагратәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Есма Ҳагәышьԥҳа. Дара аҩыџьагьы рмаҵзуратә уалԥшьақәа азакәан инақәыршәаны ишынарыгӡо ала ҭоуба шьҭарҵеит адепутатцәа рҿаԥхьа. Анаҩс адепутатцәа афондқәа ԥшьба ҳазну ашықәсазтәи рбиуџьетқәа рзы азакәанқәа аԥсахрақәа рыларгалеит. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа рылацәажәеит егьырҭ азакәанқәа рпроектқәагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәылантәи иҳауа афымцамч ахәԥса шәоуп хынҷкәынмза 4-нӡа. Абри атәы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба изеиҭеиҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо, афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба. Ҳазҭоу ашықәс абҵарамза инаркны Урыстәылантәи акоммерциатә хәԥсала иҳауаз афымцамч азы иршәахьеит 510 миллион мааҭ аԥара. Афымца лашара ауааԥсыра рышҟа анеира ҭышәынтәалан иҟаларц азы абҵара 27 инаркны ари аус иазужьын 90 миллион мааҭ. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизара мҩаԥысит. Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа, аекономика, алхрақәа, аконституциатә закәан аԥсахра, ҳаамҭазы аҿар инарыгӡо ароль, адемографиа уҳәа жәпакы атемақәа ирылацәажәеит. Шықәсыктәи русура аихшьаалақәа ҟарҵеит. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла ахантәаҩы ҿыц деиҭалырхит Надар Ҷанба. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Нала Чхинџьариаԥҳа. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизараҿы ирылаҳәан ажәахәқәа фба ҟарҵараны ишыҟаз, урҭ зегьы шықәсыктәи русура алҵшәақәа ирызкын. Убасгьы аизара ахыркәшамҭаз далырхраны дыҟан аидгыла ахантәаҩы ҿыц, еиҭа шықәсык ҳәа. Аизара ахантәаҩы Надар Ҷанба иажәахә аҿы дазааҭгылеит шықәсыктәи русура иалагӡаны Аԥсны Ахада иҟны еиԥш, аминистрцәа рҿгьы имаҷымкәа аиԥыларақәа шеиҿыркааз, урҭ рыҟны еиуеиԥшым атемақәа рзы ргәаанагарақәа шеилыркаауаз. Аинтеллигенциа анеидымгыла, анаҩсгьы аидгылара ҟалараны иҟам ҳәа дахәаԥшуеит Надар Ҷанба. Арҭ азаявлениақәа иҟаҳҵо зегьы ижәдыруеит, нас, иҭабуп хаҭала ишәаҳҳәоит, знапы аҵазыҩуаз, иҳадгылоз, аҵәа алазҵоз, урҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избанзар, иҟоуп шьоукы, есымша иҟоуҵалак зегьы, абри сабацхраауа ҳәа акәӡам, џьара цәгьарак абасҳәара, урҭгьы ыҟазароуп, нас, ҳара џьанаҭ ҳанхаӡом, амаалықьцәа ҳрылаӡам, ауаа роуп. Аԥсҭазаара ицәырнаго азҵаарақәа зегьы аԥсуара рыланы иҟазароуп ҳәа дахәаԥшуеит аидгыла ахантәаҩы Надар Ҷанба. Иҳәеит имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа культура ҳаракыла ишымҩаԥгатәу, адырра аныҟала, иарбан усзаалакгьы ахала амҩа уқәнаҵоит ҳәа азгәаҭан аизараҿы. Аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа убасгьы иазгәарҭеит Аԥсны асуверенитет аиқәырхара ишашьҭоу, ирҳәеит Урыстәылатәи азакәанқәа рықәымныҟәакәа ҳхатә закәанқәа аус руазарц шахәҭоу жәлар реизараҿы. Иҳамоуп академиа, университет, аинститутқәа. Аԥсны анҭыҵгьы имаҷҩым ауниверсалтә модельқәа шьахәны издыруа иҭызҵаахьоу ауаа. Урҭ зегьы рыхшыҩ неилаҵаны иазгәарҭароуп сгәанала ҳаҿиара априоритет хадақәа. Араҟа иҿыцу акагь ҳазхәыцуам. Ажәытә аахыс амилаҭ ирыхшыҩҭроу аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи иазԥхьагәарҭон адоуҳалтә, социалтә кризис алҵшьақәа, ахьаа бааԥс хәшәыс-быӷьшәыс иамоу. Анаукеи аԥсуа ҳәынҭқарреи атемала дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ари атемаҿы иаҳа ихадароу зҵаараны иазиԥхьаӡоит ҳҳәынҭқарра есымшатәи хықәкыс, гәҭакыс иамазарц шахәҭоу ҳбызшәеи ҳҭоурых-культуратә ҭынхеи ҳаԥсабареи, ҳдемографиа, ҳекологиа уҳәа иахьа ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Аԥсни аԥсуааи дырҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәаша, иаҵагылаша ауаҩ ҿыц. Ауаҩ ҿыц иааӡаразы иӡбатәуп ҳара иаҳнаалаша азнеишьа ҿыцқәа, аметод ҿыцқәа, амҩа ҿыцқәа. Араҟа аки-аки еихылҿиаауа аимадара бзиа рымазароуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ашколқәеи. Аполитолог Виачеслав Чрыгба аконституциатә реформа дазааҭгылеит. Аибашьра ашьҭахь ирыдыркылаз аконституциа Аԥсны аполитикатә хшыҩзцараҿы зеиԥш ыҟам иахьӡароуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Убас шакәугьы, аԥсахрақәа ианаамҭоу иалагалатәуп ҳәа азиԥхьаӡоит Чрыгба, Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны. Ключевыми вопросами конституционной реформы на данный период является необходимость установления системы сдержек и противовесов между основными ветвями власти, перераспределение полномочий между президентом и другими ветвями власти, обеспечение реальной независимости судебной власти, совершенствование избирательного законодательства, больший контроль парламента над исполнительной властью, улучшение системы местного самоуправления. Упраздняется малофункциональная должность вице-президента, что будет способствовать упрощению структуры исполнительной власти, позволит снизить расходы на её содержание. Предлагается изменение минимального возраста для кандидатов в члены, депутаты парламента с 25 нынешних до 30 лет. Далее, реформа судебной власти. Необходимо обеспечить управление независимости судебной системы от влияния исполнительной и законодательной власти. С этой целью следует пересмотреть нынешние процедуры назначения судей, представляемых президентом, который также полномочен инициировать их отзыв. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизара хрыкәшауа ахантәаҩ ҿыц деиҭалхын Нодар Ҷанба, уи ихаҭыԥуаҩыс Нугзар Логәуа. Нала Чхьынгьыриаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа изаамҭанытәым аизара мҩаԥысит, далырхит ахантәаҩы ҿыц. Уаанӡа ассоциациа анапхгара аиҭон Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аизара аартуа Уасил Аҩӡба дазааҭгылеит ассоциациа аԥҵара аҭоурых, уи аԥҟаԥҵа, инанагӡо аусқәа ртәы. Хьыӡҳәала иазгәеиҭеит раԥхьатәи алахәылацәа рыхьӡқәа. Аизара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит Аԥсны жәлар рпоет, академик, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа хадара зызуаз Мушьни Лашәриа. Анаҩс ииасит амшхәаԥштә аҟны иқәгылаз азҵаарақәа рахь. Мушьни Лашәриа адунеи иԥсахгәышьеит. Хьаа дууп зегь ҳзын, аха аԥсҭазаара иара ахаҭа абриаҟара иџьабаа ду здыз, абриаҟара ҿыц ишьақәиргылаз ҳассоциациоума, ҿыц ишьақәиргылаз ҳгазеҭоума, ҳжурналоума, абарҭ зегьы иахьа рымҩа ҳҿаҟәар иаанаҳкылар, иашам ҳәа агәаанагара ҳамоуп зегьы. Убри аҟнытәи, насгьы иҟоуп ара даҽакы, Мушьни инаҩсан ассоциациа ахагылара ҳәа аӡәы иӡбахә аҳәара даара игәаӷьылацәоуп, избанзар убриаҟара дуаҩ дуун иара. Ҳахын изҵаазҵаақәаз иаҳӡбаз убриоуп. Владимир Константин-иԥа Занҭариа иконтора аҟны ҳазкылсит. Иаарту абжьаҭарала ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахадас далхын апоет, академик Владимир Занҭариа. Ахәыҷтәы литература аиҵахара амоуп, адраматургиа аиҵахара амоуп, уи аман, иахьа акәӡам, уи амоуижьҭеи акыр ҵуеит. Ҽнак ала иаақәыргьежьаан урҭ зегьы ӡбашьа рымаӡам, аха иҟоуҵаша рацәоуп. Аҿар алагалатәуп. Аҿар иахьа анцәа имчала еиԥымҟьаӡеит атрадициа. Аҿар ааины иааҳаҵагыл. Иара убас, иаарту абжьаҭарала ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа асовети агәаҭаратә комиссиеи рлахәылацәа алырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны сынтәатәи ашықәс азы иреиӷьӡоу аушьҭымҭацәа адипломқәа рнапы иадыркит. 160-ҩык аушьҭымҭацәа ибзиаӡоуп ҳәа рҵара иалгеит, 45-ҩык адиплом ҟаԥшьала рҵара хҭыркәшеит. Аҵарадырратә хҭыс далахәын Заур Кәарҷиа. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ирацәан адныҳәаларақәа, иуаҳауан ажәаԥхақәа. Агәырӷьаратә хҭыс аартуа ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иаҵшьны иазгәеиҭеит ари амш ауниверситет аушьҭымҭацәа зегьы рзы аҵак ҷыда шамоу. Поздравляю всех выпускников, поздравляю весь коллектив нашего, не хочется говорить это слово, но оно верное, многострадального коллектива. Всего доброго каждому из вас. И дай Бог, чтобы, придя на работу, наш народ сказал: «Очень хорошие выпускники Абхазского университета». Анаҩс аныҳәатә церемониа иацҵан, аушьҭымҭацәа асценахь иааԥхьо адиплом ҟаԥшьқәа рнапаҿы ирырҭон Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Џьопуеи агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәбеи. Аминистрцәа реилазаара алахәылацәа аушьҭымҭацәеи рҭаацәеи ирыдырныҳәалеит ари амш лаша. Аҩаӡара ҿыцқәа рзеиӷьаршьеит дара, ауниверситет анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәеит рааԥсаразы. Шәара шәаушьҭымҭацәа, Олег Алексеи-иԥа, ҳара ҳаграриа рганахьала даараӡа аинтерес зҵо студентцәа ауп шәышьҭхьеит, аус зуа, аус руеит қәҿиарала, дара рнапаҟны иахьа иаҿуп иаҳцәыӡхьоу ахырхарҭақәа, абри ачаи аарыхра, иара ус аҩы аҵара аҟны абарҭ рҩызцәа, нас уи умбар алшаӡом иара аекзаменқәа раан. Еиҭах шәыдысныҳәалар сҭахуп, иахьа абра асцена иқәгылоу ақәҿиарақәа шәоуа, аԥхьаҟа ус бзиақәа шәзыԥшызарц, аҵара иацышәҵартә еиԥш, аԥсҭазаараан ҳара иаҳзынамыгӡаз, ҳара иҳамоу агхақәа шәыриашартә еиԥш, аҳәынҭқарра шәыргылартә еиԥш, убри аҩыза аҭыԥ аамҭа Анцәа ишәзыҟаиҵааит. Адиплом ҟаԥшьала зҵара хзыркәшаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит рырҵаҩцәа иаадырԥшыз ачҳареи ирырҭаз адыррақәеи рзы. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зҵара ацҵара хықәкыс измоугьы. Раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп иахьа еизаз зегьы, астудентцәа хаҭала зегьы шәыдысныҳәалоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет наунагӡа сгәаҵаҿы иаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩс ацҵара сгәы иҭоуп, нас, ишалҵуа еиԥш. Ауниверситет аушьҭымҭацәа адипломқәа рыҭара хыркәшан аконцерт ала. Заур Кәарҷиа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы зыргылара иаҿу аԥсуа школ аҿы аусура еилашуеит. Иԥсахуп зегьы: ахыб, аԥенџьырқәа, адашьма, ашәқәа. Шьаҭанкылатәи аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп иааиуа ашықәсазы. Ажәабжь бзиа ҳазеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Цандрыԥшь аҳаблаҿы иҟаӡамызт аԥсуа школ, убри азы иазыӡбан аибашьра ҟалаанӡа уаҟа игылаз ашкол ҿыц еиҭашьақәыргыланы аԥсуа школ аартра. Аҳәынҭқарра ацхыраарала аусурақәа ирылаган, хеихагылак змоу ари ашкол аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс аус ауамызт. Аргылаҩцәа ирҳәоит, аусутә рацәаны ишрымаз, раамҭа згаз уи арыцқьара шакәу. Иахьазы аусура ахәҭак нагӡоуп, иԥсахуп ахыб, аԥенџьырқәа, ауадақәа ршьыхразы аусурақәа ирҿуп. Ари ашкол аныҟаҵаха, 300-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа аднакылартә иҟалоит. Гагра араион аҵараҟәша аиҳабы илҳәоит Цандрыԥшьтәи аҩбатәи ашкол аҿы ишыҟаз аԥсуа сектор, аха уи азхомызт. Араҟа инхо ауааԥсыра рҟынтә акырынтә арзаҳалқәа ҳзаахьан аԥсуа школ аргыларазы, лҳәоит аҵараҟәша аиҳабы. Гагра араион ахадара аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы иазаунажьит 300 миллион мааҭ инареиҳаны. Иахьазы араҟа аусура еилашуеит. Абри аҳаблаҿы 30 шықәса инреиҳаны иахьазыҳәаны аԥсуа школ ҳамаӡамызт. Уи зегьы иазхьаауеит аҳаблаҿы инхо анхацәа, ҳбыргцәа, ашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа, Гагра араион ахада Ҳагәышь адгылара аиҭеит ианиаҳа, Гагра абиуџьет аҳарџьала абри ашкол аус адырулеит, аҳарџь азоушьҭын, ауасҭацәа аусура иаҿуп, иҟаҵоу даара ирацәоуп, ҳаԥхьаҟагьы хара имгакәан агәра ганы ҳаҟоуп абри ашкол аҿы ҳаԥсуа хәыҷқәа ԥсышәала ицәажәо аҭӡы, ԥсышәала ицәажәо ҳашкол абра ахәыҷқәа аҭара аҭагылазаашьа роуп ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Ари ашкол аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшараны иҟоуп иааиуа ашықәсазы. Анаҩс анапы аркхоит ауадақәа иахәҭоу амаругақәа рыла реиқәыршәаразы аусура. Фатима Гергиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥҵара 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡаҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.